Sarik Zorawo sini tiprasa do fani ngai kabang ma beri rok je tini PK madam ni sakawo yasi sulaimani PK madam no je hamia comments sulaimani na tei nai ang kisuta kok sanani ma phaikya tinwo sungnugo PK madam jefru TPF ni samung khai tongfuro PK madam jefru o hado phano tikhogui je samung tangi tongfuro sung nugo sini jara hado phano hamjaknai takhok tei bukhok jong jobani sengkrak ro joto madam ni logi o tongnai ro tabubo madam ni logi o no tongai tongo khorok chapana edik sedik koroi hani bagani ang sanani musungo je tini social media o nukjagui je bri bodolok tipramo thani bri bodolok narok je sawi tongo sung agi TPF khlai phayo ni saw narok ni choliram andaro herma nini rongmala laitia sora sikon sora ayang joto tiprasa area ayang je ta choliram block khobjaknai aroni o khorok chabo TPF koroi narok ni thani o jodi no TPF ni proof tongkha hangke narok proof tuinai sini PK madam no case khaidi PK madam no case khaidi tai case khaya khaidai no salbrum no lama jangalo basa lainai no khungni samung no khibui tini narok namo kok sanani nangba direct bono narok action nadi supreme court case khaidi PK madam sini thani rangsawi je ha do phano phalai thango honi narok case rela case ready case riawi narok tangi onarth narok samung jora magnang khlainai tini lama basa nani nangkha narok butuwa sijakmani klayo saksangni rungma bai saksani sima bai narok tini lama basaya sing saimano narok tipra mothani je thamrang leader ni tongnai rok o thamrang rok bai dagi jagoi thamrang rok ni kok bai khlani rok tini social media o bar bar nukjagoi tongo hani bagino narok na angoboni sanai narok je TPF sing TPF khai phayo dilio thangi bosto sumo khorok sabu kri bane o jagawa khorok sabu ni kri onothai narok kok sawo onothai narok baji khainai tini madam ni sakawa attack khai tongo madam sabuni bagai samung khaiba jefru TPF ungui samung khai tongfru bahaino tipra motharok tip bona samung tangnani riya salbrum no meeting misil khainani riya ha apurke narok logidaru aboni narok srai srai khaigradi je narok kasari tongo TPF bo agi je samung khaimani khaitung boja agi NRC naimani abo naitung NRC ni bagai je collection khaitalamani abo nini thani collection khaya bole je hado phana hamjagoi samung khainai TPF bo register bumung tongnai borongo orangno bo chalogo others out ni thani to ke bo chal naharinai tini NRC case khaya NRC case khaimani NRC supreme court norok mugi na bare bare hearing ni tongmani norok ni tipra motha MDC product kisur je NRC ni bagai case khaimani buko salchapano norok ni hearing phunugina mankha jawab da tong norok ni thani mungsa koroi hanon ereng khaye norok tini lama basawi PK madam go back PK madam go back PK madam o hani busa o hani individual busa bo biang thanai norok biang dagi bono jefru PK madam sini hano sini sasono tei phainani bagai khorang tei tongprike norok bono salbrum se referral bufrelayo khlainai se norok tong kosto sa kosto khai tei kutungo toni ma hai khai tonglasa ha apurna na tabukhe norok gositero bono bagi je samung khai tongmani jagano phaitung sungbono logirnai jefru khai tongo apurna norok logidaru kha apurna norok Hanuman Lankapuri soksama hai khlaisa bono rufre tokfre blasa aboni bagoi ang norok no sanani musungo wan sukdi srungdi jefru 25-30 bochor CPM chalogoi phaipro Congress chalogoi phaipro norok nugui tongna bole saimana bole aroni leadership ni character bitis ro norok sitati tamani mohai o do phawo chelani leaders rok khorok chabo sini nasik mungno success khaimanai koroi ang challenging khainarok no sawo PK madam sara kebo o hada phani bagai khorang tisanai bo koroi joba khainai bo koroi sakni phaida simi nainai
sakni bohok tornani sakni pocket rang suknani obomanse na sikmu hani bagani ang norok no sanai norok je tini saboni bagai chiri khogoi tonglai sabono kujugoti sana bagai chiri khogoi tonglai je ব্যক্তি samung tangai mano je ব্যক্তি samung khlai mano bono norok khlainani rodi jora rodi loge rodi je borok samung khlai tongo a borok no ke norok kebeng mani nugo bahake tipra saro hamkrai phainai bahake tipra sa do phayok nai tipra sa do phayok nani thangka hanke norok je ব্যক্তি tini khud basawi nijini gyan bai nijini buddhi bai samung khai tongnai bono norok khainani rodi khainani rela norok khaina se ri hanke bahake norok yok sama manai norok oba haike mangno salburu molburu no tekto birman khainai borok ni suklek bai borok ni dagima bai 1 টাকা 2 টাকা বেসনি রেজাংমা বাইনো নরক খেমরাङै যে samung khai tongmani tipra hastewo joto 12 লক্ষ জাতিনি bisingo bebagno srai srai nugui tongo siwi tongo tipra motha angkha খেমরাং motha খেমরাং party gundagiri criminal aboni bagene norok no kebo sajaglak phainai bwskango norok daktino thapna sanai norok thapna sanani sanai norok ni je move norok ni naharmung omo mungsaya bebagno hakoro klainai mangse norok ni je leaders norok no tikhoknai borok ni yapi rugui norok himka hingklai sansa norok bo hakoro klai thanai hani bagene ang sanani musungo norok je leaders dofani bagai kaham samung khayo o leaders no sinoinadi o leaders ni logio hindi ama haikhlai se sini tipra sa dofa yok sanai tini norok je busu poito sakha je tini busu poito sakha abono norok clear khaidi product kisur je tipra mothani MDC bono norok busu jorate poito sakha bro jodi no asuk tipra sani bagai nainai hingka ke tini tame bagai congress ni president tha ni bo congress sa salogoi tongnai nangba bo apro tipra rajyo phai tipra sano bo naikolui tipra sani hamkrano naikhemo bole aro bo naifima kurui aro bo naifaya হঠাৎ খাইনাই বতিনি tipra sarok no puina jati ulo party puina jati ulobo jati kabangma kok sakabo tini NRC case khainai NRC case khaikya NRC case khai mane waisapano de hearing phunogi mankha gera tarigo hke greta tipra len ne sanoka aro ba haino boni tamu phayuka diman greta tipra len ni phaika greta tipra len Bharat ni bu constitution bu article tong abno clear khaidi tini je IPF ti song tipra len ne dabi khai tong mani o tipra len ba haino tini Bharat ni constitution mane 395 dara article tong a article 2 number 3 number tongo pusikha nero ni greta tipra len ne bujaga tong abno second clear khaiyadi nero asung tipra len no accept khai tongo hake IPF tino tami support khaya IPF tino no tami support khaya tabuke IPF tini dimano no ro haisa taisa phiroge hai data tipra len ni sawi tongkha tini hani bagra jodi nongi tongkha ke hani bagra tedi botami ha khaksa sanani nang obno sikan clear khadi o ha chini ha o ha kebuni ya gitamni bagai tini royal family tetei botini khaksa hana sanani nang khana oboda leadership ni character omoda leadership bokune dina sini tipra sano thamsa thumsa khlai manya naroni thamsa thumsa okle tamo nukjakha khosai kolok tongo bukung kolok tongo aro kinaro tamo wansuka aro tamo wansumani tongnani kaham ke follow khaidi tipra mothani na harmung tamo tipra mothano lagera khake sini thinang tamo ngai aboni se wansukdi kogono tongo satino ke botuk bai thuklubai tonani hini phnangya thapna sakao si bera oi tono joto nugnani bagai tini obahai khaino piki madam ni samung bahaino sara Bharat borso joto jagano bono siniwi manjak tini bo tipra sani jati tipra dofani jati hinai tini national international thangai je bini samung khaijagi tongmaro bebakno dynamic bongkha bebak bini samung successful ngai jatmang naroni tipra mothani na harmung tamo tongba mungsa kurui hani bagai norok no ang sanai norok salbrum no oma haike tekto ta khaidi oma haike salbrum no norok lama ka sui lahar ka sui tini ang TPF tini ang NRC ni bagai rang case khaitani o rang rekha hanai riano ruo himyano himo thangena thango norok
kokta sadi kokta silchadi hani bagui norok no obono sanai norok salchaya salniya obo haikhwlai norok sini dynamic leader no tangnani jora rodi norok ringya manya nogo asugui tongdi srai norok kebono kebangnani tarodi norok ni tipra mathani leadership no khana bole bului kelankari salbrum no YouTube Facebook viral khaijak salbrum no YouTube Facebook viral khaijak lasima singsa obai khaida dofano tikhongna hine gosioi tonglai kono din successful ongla dakti no komori thangnai muito narak di norok je kiriya lasia khlainai sak no gorbo snamui romani korui yafarma korui loge roma korui khlainai tini TPA bo sing tongo sing bosta sumkha hai hne pode pot kokno sawinai norok ta themrang di norok ni jeta siwi nugui norok samung khaimano norok success khainani naidi je khaimanai bono khainani rodi obono norok thanio koimo tipra sa dofa jotono siwo kaham sabo hamya sabo।